Ni inkuru ibaye nk'ituma abantu bose bakuka umutima. Isi yongeye gutitizwa cyane. Ubu bwato mubona bwitwa Akonkwa Boat bwamaze kugera ku nkombe za Bukavu buturutse i Goma mu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru. Abo basirikare mubona ngo n'abarwanyi ba AFC M23 biravugwa ko berekeje muri iki cyerekezo cya Bukavu, aho bagomba kwerekeza neza ku mirongo y'imbere ku rugamba muri Kivu y'Amajyepfo. Umwe mu bakurikiranira hafi utumye aya makuru asakara ku bwinshi agize ati aba ni abarwanyi ba AFC M23 barenga 500 biravugwa ko berekeje muri Kivu y'Amajyepfo kugira ngo bisuganye n'abandi basohotse mu kibaya cya Ruzizi bazamuka hejuru mu misozi kugira ngo bafatireho uburyo bwo kwinjira neza mu rugamba rwo kwerekeza Katanga. Aya ni amakuru y'ingenzi kandi amakuru akomeye cyane amaze kujya hanze. None se koko uru rugamba rwaba rugiye gutangirira muri iki cyerekezo? Reka gato mbabwira aya makuru dute twinjira noneho muri Kenya kwa Perezida Dr William Samuel Ruto ku nkuru nabagejeho yuko General Sultan Makenga ari muri iki gihugu yahuye n'umuyobozi ushinzwe ubutasi muri Kenya Mohamed Hadi Norudi. Amwe makuru y'ingenzi ndababwira, reka mbanze nkure mu rujijo uwambaje muri comment ati none se iwacu kejo watubwiye ko hari aho General Sultan Makenga yari yerekeje muri Kivu y'Amajyepfo. Ihangane gato mu buryo bw'inzira ku bayobozi bakuru nk'aba, ugendeye ku buryo bw'ubutasi nago anyura mu nzira wowe utekereza ko yanyura. Ashobora kuba yerekeza muri Kenya afite ahari bunyure, ariko nago yanyura amayira wowe uri gutekereza kunyura. Birashoboka ko nimba utwaye igare mwaba mwicaranye rwose ari weho umunyonzi umutwaye inyuma, nutekereze ko uzamubona muri V8 cyangwa burende buri gihe. Uyu ni umunyacyubahiro ukomeye ugomba kunyura mu nzira zose zishoboka zishobora gutuma ibye bitamenyekana cyane. Niyo mpamvu ubutasi bushoboka ku nkuru nk'izi zikomeye cyane. Amwe mu makuru y'ingenzi aravuga ko uyu General Sultan Makenga yaba yarinjiye muri Kenya ari ikintu kimwe gusa kimujyanye, nago ari biganiro n'ubutegetsi bwa Kenya bigendanye n'imikoranire ku gufashanya kugira ngo ubutegetsi bwa Kinshasa butsindwe. Ahubwo biravugwa ko hari kontineri zirenga gato 90 za AFC M23 zuzuye intwaro zifite ikoranabuhanga ridasanzwe zinjiye ku cyambu cya Mombasa zigambiriye kwerekeza mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ariko abashinzwe abinjira n'abasohoka, mbese inzego zishinzwe umutekano za Kenya zamaze kumenya ko izi ntwaro zerekeje mu bice by'inyeshamba, bahita bahagarika uyu muzigo. Bivugwa ko General Sultan Makenga, Joseph Kabila Kabange, Colonel Nanga batakambye bakavuga ko uyu ari umusada wabo, ariko mu rwego rwo kugira ngo hatabaho uburyo bwo kuba uyu musada ushobora kwerekeza ahandi mu yindi mitwe yitwaje intwaro iri mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cyangwa se zikaba ari intwaro zitirirwa abandi. Bivugwa ko AFC M23 yemeje ko General Sultan Makenga agomba kujya muri Kenya akajya guhamiriza inzego za Kenya ko rwose uyu muzigo ari wa AFC M23, ndetse bikanavugwa ko ashobora gusinyanwa amasezerano ku mpande zombi ashobora kujya areka rwose bikomeye ku buryo uyu muzigo wajya utambukana kabuza. Inshuro nyinshi AFC M23 kuva yafata Goma byavuze ko hari umusada yajyaga ibona mu bihe bitandukanye. Bikavugwa ko yari umusada wishyurwaga na Joseph Kabila Kabange, ariko kuri iyi nshuro nago uwo musada wishyuwe na Joseph Kabila Kabange. Bikavugwa ko uburyo umusada wari usanzwe winjira bitandukanye cyane nuko uyu wari waje, ndetse n'ibirimo bihambaye cyane byatekerejweho kabiri n'ubutegetsi bwa Kenya. Bivuga ko ari uko gutuma urugendo rwa General Sultan Makenga rushoboka cyane. Ayo ni amakuru y'ingenzi ava mu gihugu cya Kenya akomeje gukwirakwira. None rero reka ngaruke muri Kivu y'Amajyepfo. None ubu bwato bwa Okongwa kuba bwikoreye abasirikare 500, abatanze amakuru bavuga ko hari n'intwaro zari zipakiwemo cyane. Byaba bisobanuriye iki? Ese byaba bisobanuye koko bagiye gukomeza iyi axe y'Amajyepfo muri Kivu y'Amajyepfo kugira ngo bafungure neza inzira yerekeza za Katanga? Katanga urahera mu ntara ya Tanganyika ifite murwa mukuru Karemi. Reka nkubwire gato,
mu birometero bike by'umupaka w'u Burundi na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mbese umanutse kuri uyu muhanda Unite National 5, uyu muhanda wafunzwe mu buryo bukomeye na Wazalendo ko urujya n'uruza rwahuzaga Uvira na Bukavu ruhagaze. Amakuru aravuga ko abarwanyi ba AFC M23 gusohoka muri iki kibaya bakazamuka hejuru mu misozi bajya ku musozi wa Kaziba bagafunga urukuta rw'umutekano ku buryo nawe ushobora kuzamuka ava mu kibaya agiye gutera Bukavu nta n'ushobora kujya gufata umusozi wa Ngoma. Amakuru y'ingenzi akagaragaza ko ahubwo abarwanyi ba AFC M23 berekeje ku musozi wa Rurambo. Amakuru yose arerekana ko hagiye kubaho ukwerekeza muri icyo cyerekezo, ariko nubwo tuvuga ko abarwanyi ba AFC M23 bamaze kugera Bukavu kugira ngo berekeze muri ibyo byerekezo, amakuru y'ingenzi amaze iminsi aravuga ko byanga bikunda hari na target ya AFC M23 yo kwinjira muri Dorotwari ya Mwenga Centre, kwinjira muri Kamituga mu buryo bw'ingenzi, kandi ibyo byose n'ubundi bigasa nkaho biharura amayira yo kwerekeza muri ibyo byerekezo. Iyi ni paji ikomeye cyane imaze kugera hanze. Umwe mu batwavuga ko ari basomambike b'ubutegetsi bwa Bujumbura ati birashoboka cyane ko umwanzi urugamba rwo gufata Uvira hagakomeza yabonaga ko bishobora kuzamugora kuko umusada ushobora kuzava kure cyane, ariko mu gihe iki cyerekezo cyo mu misozi miremire gishobora gufatwa na AFC M23 yaba yizeye ko yabona umusada hafi. Ni nyuma yuko hari amakuru akomeje guhwihwiswa ko yuko AFC M23 idashaka gukomeza guterana inkokora na Leta Zunze Ubumwe za Amerika itabazwa n'igihugu cy'u Burundi ko izi nyeshamba zikegereye cyane za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bigatuma habaho ko telefone ihora ihamagara AFC M23. Ayo ni amakuru y'ingenzi kandi amakuru akomeye cyane, ariko uteye ubusesenguzi bwimbitse ukabona ibiri kuvugwa ku rugendo rwa General Sultan Makenga i Nairobi muri Kenya. Abanyamakuru bakaba bagize byinshi babona bakabyandika inkuru zigakorwa, ariko ku mbuga nkoranyambaga zabo ibintu bigakomeza kugaragara birasa nkaho hari ikintu gikomeye cyane cyaba kiri gutegurwa na AFC M23. Muri iyi minsi murabona ko drone za leta yaba CH4, haba drone za kamikazi, haba wanaketi 6, drone ze ku ruhande rwa kwandisiyo ya leta ya FARDC biragaragara ko zikomeje kwizengurutsa mu bice bigenzurwa na AFC M23, haba Masisi, haba mu bice bya Warikare biri mu biganza bya M23, yaba Minembwe, haba Bukavu na Goma, Nyiragongo, drone za kwandisiyo zirakomeza kuvogera. Bikavugwa ko itumanaho rya radari na systeme z'ubwirinzi ari byo bishobora kuba byarafatiwe mu makontineri 90 yafashwe n'ubutegetsi bwa Nairobi bwa Kenya mu cyambi cya Mombasa. Ubwo aya makontineri yaramaze kuhagera, hari umwe mu bantu bakomeye cyane wagize uti icyambu cya Mombasa muri Kenya kirasa nkaho ari icyambu gishobora kubera umuvumo kuri ibi bihugu by'akarere, nyuma yuko byavuzwe ko intwaro zinje mu gihugu cy'u Burundi mu bihe bitandukanye zanyuraga kuri iki cyambu, ndetse kandi ko zari zigambiriye inabi. Bikavugwa neza ko bishoboka cyane ko amasoko yo mu bihugu bya Aziya ariho aganisha kugeza intwaro mu buryo bworoshe gusumbya ahandi hantu hakomeye cyane. Binavugwa neza ko nubwo hatarasobanuka systeme AFC M23 yaba yazanye, ariko amakuru y'ingenzi avuga ko iki ari ikintu gikomeye cyane. Kubera iki rero ibi bintu byaba biri kuba kuri uru rwego? Ku rundi ruhande, andi makuru y'ingenzi aravuga ko abaturage bari ku cyambu cya Muhanzi muri Bukavu ku kiyaga cya Kivu babonye abasirikare n'intwaro bose bihambaye cyane kuko ku buryo bitekerezwa ko haba hari ikintu gikomeye cyane cyaba kigiye kuba gusumba ibindi bihe byose byigeze kubaho mu ntambara yo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nge ubwanjye nagerageje kuvugisha bamwe mu b'ingenzi bari Bukavu kugira ngo menye neza amashusho ari kugaragara afite ikihe gisobanuro nyuma yuko twe tuyabona gutya. Umwe mu bantu bamaye amakuru hanze yavuze ko nawe yabibwiwe n'abantu bari Bukavu ko hari ibyo babonye, bivuze ko uyu musada ushobora kuba ukomeye kurenza uko abantu babitekereza. Birasa nkaho ari paji ikomeye cyane ikomeje kugera ku karubanda, paji irimo amakuru menshi y'ingenzi kandi amakuru akomeye cyane.
Reka mbinjire muri Uganda gato kwa Perezida Yoweri Kaguta Museveni. Perezida w'inteko ishinga amategeko w'iki gihugu cya Uganda, Anita Amity Amonge, yasabye kutongera guhatanira kuri uyu mwanya nyuma y'iminsi mike yibajije ko General Muhoozi Kainerugaba kubera umutungo we. Televiziyo ya leta ya Uganda NTV yatangaje ko tariki 15 z'ukwezi kwa gatanu uyu mwaka Anita Amity Amonge yatumiwe mu nama mu ngoro y'umukuru w'igihugu yari iyobowe na Perezida Yoweri Kaguta Museveni, ndetse ko ariho yasabiye kurangiza manda ye akava mu ntebe isumba izindi mu ntebe inshinga amategeko ya Uganda. Uyu Anita Amonge ayoboye inteko inshinga amategeko ya Uganda kuva kuri 2022. Aherutse kuvugisha benshi nyuma yo kugaragara mu muhango w'irahira rya Perezida Yoweri Kaguta Museveni. Umuhango wabaye tariki 12 z'ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2026. Yambaye ikanzu n'ikote byayo bifite agaciro kabarirwa muri miliyoni 16 na zirindwi n'ibihumbi 700 by'amafaranga y'u Rwanda, bivuze ko ari miliyoni zirenga gato 38 mu mashiringi ya Uganda. Uyu munyapolitike w'imyaka 52 y'amavuko kandi avugwaho gutunga imodoka ya Rolls Royce ifite agaciro k'ibihumbi 400 by'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, arenga miliyoni 586 z'amafaranga y'u Rwanda. Umugaba mukuru w'ingabo za Uganda General Muhoozi Kainerugaba yatangajwe n'aya makuru avuga ko yaba we cyangwa se Perezida Museveni batigeze bagenda mu modoka ifite agaciro kagezaho. Anita Amonge umaze imyaka 6 mu shaka NRD riri ku butegetsi mu kwezi kwa kabiri k'umwaka ushize 2025 yatangaje ko abantu babishaka cyangwa se batabishaka umwe ku 2026 aziyamamariza kuyobora manda ya kabiri izarangira mu mwaka wa 2031. Yagize ati nyuma ya manda ya 2026 nzasimburwa n'umuvandimwe wanjye Twahirwa kugira ngo akomereze aho nzaba ngejeje. Nyuma yaho nzita ku muryango wanjye nkore nk'uko byahoze. Tariki 15 z'ukwezi kwa gatanu uyu mwaka General Muhoozi Kainerugaba, umugabe mukuru w'ingabo za Uganda, umujyanama wihariye wa Perezida Yoweri Kaguta Museveni mu bikorwa bidasanzwe bya gisirikare, yatangaje ku rukuta rwe rwa X ko Minisitiri w'ingabo Jacob Kambuse yakoze ineza inshingano yahawe mu myaka 5 amaze muri guverinoma, gutyo ko ari we ashigikiye ngazabe Perezida w'inteko nshinga amategeko ya Uganda. Mu magambo akabirisheye ati yabaye minisitiri mwiza muri guverinoma yacu mu myaka 5 isize. Ndagira ngo mbere na mbere nshigikire ku mwanya wa Perezida w'inteko wa 2026. Imanihe Aboti